Dumelang bana. Hello, everybody. I hope we're good this morning. Analisian, le tsogile sentle, le tlhotse sentle. Are you guys well? Did you wake up well? Did you have a good day? Now, welcome to Me Wame. Re le amogetse mo Me Wame. Now, who do we have today? We have Teddy. Re na le manga jeno. Re na le Teddy. Re dumela Teddy. Dumelang. Ka Setswana ba botlhe re re dumelang. Good job. Kajeko ke na le nane e monate. I have a story for you. Wonderful story. Litukisits, are you ready? Teddy, are you ready? Tell them you're ready. Ready? Yes. Okay. Today's story is about animals. Let's read the story. The name is Letsatsi la metshameko la diphologolo. Let's see what that means in English. Animal Sports Day. Let's start our story. Let's start story. You ready, Teddy? Gompieno diphologolo di na le letsatsi la motshameko. Today, the animals have a sports day. Now, I want you to look at two words. Ke batla gore o lebelle mafoko a mabedi. Gompieno and today. Gompieno means today. Let's say it together. Gompieno, today. Let's go to the next slide. Ke kgona go tlola. Tutlwa says ke kgona go tlola. Ke kgona go tlolela kwa godimo. A wena o ka kgona. The giraffe says, I can jump very high. Can you? So another word for giraffe ka Setswana is tutlwa. Giraffe, tutlwa. Jaanong re bona leopard, nkwe. Nkwe e a re, ke kgona go taboga. Ke kgona go taboga ka bonako. A wena o ka kgona. I can run very fast. Can you? Leopard, nkwe. Rhino, tsukudi e re, ke kgona go raga. Ke kgona go raga thata. A wena wa kgona go raga. Wa kgona wena? I can kick very hard. Can you? Rhino, tsukudu. Elephant, tlo. Ke kgona go latlhela. Ke kgona go latlhela kwa godimo thata. A wena o ka kgona. I can throw very high. Can you? So what word did we learn? Tlo. Elephant. Woo! Ke kgona go kapa. Ke kgona go kapa sentle. Thata. A wena o ka kgona. I can catch very well. Can you? So what animal is it? Monkey, kgabo. Go bua lion, tau. Ke kgona go otla kgwele. Ke kgona go otla kgwele thata. A wena o ka kgona. I can hit a ball. I can hit very hard. Can you? So, ka Setswana,
A ball ke kgwele. A re bue gape, ball, kgwele. Well done. Jaanong re bona kubu, hippopotamus. That's the long one, hippopotamus. But for short, we say hippo. Kubu. Kubu a re ke kgona go thuma. Ke kgona go thuma ka bonako-nako. O direla ka pele, ke re ka pele, ka bonako-nako. A wena o ka kgona. I can swim. I can swim very fast. Can you? Yay! We learned about the hippo. Kubu. Batung. Can you see all the animals have won their awards? They're wearing them around their necks. Ana o kgona diphologolo ba fentse ba ba file di medal ba di apere mo molaleng. A re baleng. Re kgona go fenya, re ba fenye, rotlhe re ba fenye. We can win. We are all winners. We are all winners. Well done. Say well done to them. Well done to me. Re fenya mmogo. Together we win. What does that mean though? It means that every animal is different. Diphologolo tsotlhe ha di tshwane. Everyone did their best. O mong le o mong o berekile ka matla a gagwe. And everybody can win. And botlhe ba kgona fenya. Ana wena wa kgona. Can you? Thank you so much for joining us mo lapeng la mme wa me. Ke lebogela ga le tlile ka jeno re tlo nna le rona mo lapeng la mme wa me. Ke tla le bona wena le Teddy ka nako e latelang. I will see you and Teddy next time. Let's say goodbye to Teddy and mme wa me. Goodbye.